Allah hoódde, "Ó banda, ín beggín banaiyé de Allah. Asmanot Allah, zominot Allah, raitot Allah, dinot Allah. Ó banda, bou banaiyé de tolla, bou banaiyé de tolla. Rait din beggín banaiyé tor, asmanot tor, zominot tor. Zoto niyamot banaiyé beggín tor, batac tor, batac há baza nai, faní há baza nai, afel há baza nai, am há baza nai, torhari buli hoi, keca morit di, baiyon di, bahár fata di, gulla mar di, rani hoódde hát diya monot ká nai. Gulla mos banaiyé de añí tui háibolla, baiyon banaiyé de añí, añí no hái tui háibolla, bera banaiyé, mula banaiyé, halla. Hé? Ó banda amar, sagorot su mas há, ilis mas há, kural mas há, datina mas há, beggín tolla banaiyé, tolla banaiyé, beggín há baza nai, baza nai. Ó banda, añí zibonor mazé baiyon háito no faijjum, mas háito no faijjum. Añí zibonor mazé añí Allah, tor ketittú tormuz háito no faijjum, toi diyé de tolla, diyé de tolla. Ó banda, tolla fanír bebosta gorí de, añí faní háito no faijjum. Bek mal tor, torhari tor, batac tor, beggín tor, beggín tui há baza nai, baza nai. Ó banda, beggín tolla banaiyé, tore banaiyé de mone rac añár gulamilla. Subhanallah. حمد بی‌حد مر خدائے پاک را، آنکه ایمان داد مشت و خاک را، آنکه در عدم دمید روح را، داد از طوفان ذات نوح را، تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا۔ Allah tarif, zibáye duniyai banaiyé, پیر تلے بچھایا کیا خوب فرش خاکی. Ze zomin yián banaiyé, honikka kemota asé né? Uggwá tháñ gura banaibolla, ket dibolla, hé? Hé hísabe hát diya, hát diya, Allah hoódde beggín há baza nai, baza nai. Atottú añáre thiañ diya no foribó, torharir thiañ diya no foribó, masor thiañ diya no foribó, batacor thiañ diya no foribó. Ó banda, beggín banaiyé de tui háibolla, tore banaiyé de añár gulami goríbolla. Alhamdulillah. Tore banaiyé de añár gulami goríbolla, sob kessú banaiyé tor zonno, tore banaiyé añár gulamir zonno. Beggín añár gulamilla banaiyé. Ó banda, yá yó, beggín hái baade. Hás gorí Ruáingar bútore zedún niyamot asé, geramot nái. Geramot elle niyamot asé. Beci hostot asé gerami, onora no dekó de. Eçé kintu beci bák racon bái tolla. En en asé de geramot. Házinna rikcá solai górot no foóñsile bou bára di no fare. Bou sóil 2 kezi aní niza, hín niza rañdí bari torhari, hé tulaitté bát há de górot. Asé né nai? Hé? Zamaiye rikcá solaitó zagói, házinna bazarot zaile górot sóilor bosta zibonot uddá no de. Sabon, ói 10 tiya sabon bebohar goré, ar dun 37 sabonor tola nai. Hín loi bebohar goré. Hítara yó bebohar goré de, ekkán diyóre 10 hoó dúwe, ze fótat diyóre kuáñr beggín dúwe de, añárar dile ebabe bebohar gorí no fare. Toi tarfore yó tara házar házar asé. Házinna hamai, binna há, fañs ottó nomaz no sáre, tahajjud no sáre. Añárar bútore eto niyamot hái. Ó ma boinain ól, óite fare onora awaz cúnot de óite fare. Añí onorattú maf sai, guccá no óiyo. Cómot fottí din no fa, zargói de din, aiyér de hailla lon no faiba. Onora fottí mone cók cómbar. Onorattú dhak mare cók cómbar, falana mara giyé, falana mara giyé. No fúno? Ó ma boinain, óite fare tuáñra zonaza no foilleyó gusól gorát de dehór, hoor finát de dehór. Hás gorí onora ma boinain ól zara maikor awaz cúno, añí onorattú onurut 1 gónta anik, añár boyan gán fúno. Añár uzu no saiyó, haró fua horiyar, hotá gún har yián fúni loibo. Óite fare Allah hás gorí añáre hon hotár dara hedayot de. Allah añáre yó fottí ekzonore fúnaiya hoiyar amol goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bái, cómot, bout dami cómot. Allah subhanahu wa taala niyamot. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó amar holizar banda, tore hon ciccáne añár loi dure goijjé, hon muhábbote, har duha dóri, har hotá dóri, hon karone tui añár loi dure ói giyós dói, añí hottór Raháman tui hoi faros né? Añí hottór doiyar bándal tui hoi faros né? Keén doiyar bándal mani? Zuhuror azan de, duanor bútore boi táke, muazzine dhak mare, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya alas salah, hayya alal falah." Muazzine dhak mare, cánti namazor bútore, kamiyabi namazor bútore, aram namazor bútore, borkot namazor bútore, rahámot mozidor bútore, jonnot Mosjidor bútore, nomazor bútore, muazzine dhak marer, fuare fuare asmanottú Allah dhak marer, muazzinor fuare, muazzine dhak marer, Allah beggúnottú aró boro. Allah, mosjidot ai, tor bebsa sar, duan sar, sagori sar, fuare fuare asmanottú dhak marer, ó holizar banda amar. Ó banda, tuáñr haz goijjó de baza nai, sagori goijjó de baza nai, bebsa goijjó de baza nai, duan becó de baza nai, muazzine dhak marer, ó holizar banda amar. Ó banda, ai, ai, ai. Are sarigua sejida de, sejida de. Yiánor bodola tolla jonnot. Alhamdulillah bolen. Tor guná goijjó de no? Maf. Ó banda, tui zodi ekbar hoi faros, ekbar zodi hoi faros, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman. Ekbar zodi hos, ó Rahman, yián mani, ó doyar bandal. Hozorote Musa alaihissalam or zomanat fanir ath óiye, fani no de. Ehón hoódde, ehón zomir ath óiye, ó Allar poigambor, añárattú beci hosto óibar, hána fina loi gula gala no dórer, onot Allar poigambor dua goille Allah kobul goríbo. Hén goi ekkán moidanot giyé, koum beggín asé. Fuare poigambor át tuille, zedún Musa alaihissalam koum accíl beggín ki tuille, át tuille har hañsé dua gorédde. Kiyólla? Fanilla dua goijjé. Allah hoódde, dhak mari, ó amar adijjo poigambor Musa, añí tuáñr dua kobul goijjúm, baza nai. Kiyá, tuáñr poigambor, tuáñrttú guná nai. Kintu añí dua kobul goijjúm de ekkán corot asé, kobul goijjúm, folafol no diyúm. Kiyá? Héçe bútore en naforman asé, en gunágar asé, zibar karone añí zorore bondo goijjí, ibare bair gorí de. Ibare hayat foijjonto añár niyamot tái, zena gore, suri gore, naformani gore, nomaz no fore, beggín ata hañsé azan dile mosjidot no za. Naformani ibare bair gorí de. Toi añí ki goríyum? Dua kobul goríyum? Tohón añí zin lage hín diyum, sob diyum. Hé, dótto hoiye, hé, tuáñr maze. Accá, thík asé. Ehón dhak mari hoódde tuáñrar bútore, eçe ziba naforman, sob somoi Allar naformani goró, beinsafi goró, sud hó, gús hó, zena goró, ze Allar naforman, Allare sejda no do, uçí zogói. Tar zoriya ki no dibo bóle Allah? Zon no dibo, uçíbo né? Hoile uçíbo né? Corom no faibo? No uçé, nizam mari táke. Abbar hoódde, añí Allattú fusár loiyum, hare fua, hare nati, nam dóri hoile beizzoti gorim. Allah zodi nam hoó, tohón zodi añí tuáñr maze añí tuli dile, yá beizzoti goríyum, yá corom no faibo? Allah zodi, Allattú fusár loile, Allah zodi hoó, folanar fua, folana en goile, ehón dóra no aibo? Yá ze gunágar te hoi no fare? Hé? Namaz dóga? Eçe ar Usman Ali ki no hon, ítara hoi no fare, eçe bútore yá. Onora guccá nai, abar añí dol tol gorí. Buzó né? Yá no goijjó dol, betela dol goille mara maribo de. Maincóttu mon háraf ói giyé. Añí yá di beggúnore. Bismillah, tara fiça diba, en goijjá zare. Eçe to manúic eduani. Foru ar foru zaiyo. Hédin ezam maze nastar bebosta goijjé, 1000 Allah, 5000 Allah. Añí hoidin nasta hoçé diti. Hodukor obosta beci háraf, añí to lukai goi. Keén gorí binne mottor fuaindóre dis, 7000 or manúic, de 1000 loi ki goríbo? Añí to binne mottor fuaindóre, eçe mottor fañs dinot dibi, héen gorí. Eçe nasta dine faribi. Héçe hoódi, fusale tuáñra hotol asó, hók hotá hoó bálai. Aijja loi hamil no goijjó. Dol goille Arkan olla goró. Kiyólla goró? Thiañlla ar no goijjó, thiañlla ar no goijjó. Allah naraz ói zaile zominor maze honikka basai faribo né? Bái, onora guccá bola hoidde no. Añárar bútore muhábbot nai de zominor karone. Kiyór karone? Noóile beci din no laibo, incállah. Noóile ek háfta no laibo. Añárare samana doiya, mehénnot goróiya, rahabari doiya, házar házar sai táikke loiya no fadde, loiya no fadde. Keéngorí, iín ere hoó no zaibo. Allah añárar beggúnore buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Tohón Musa alaihissalam ki hoiye? Hare tuli dito hoiye? Naforman ziba asé ibare tuli dito hoiye. Tohón no uçé, tohón no uçé. Añí Allattú fusár loiyum, nam dóri hoó bolle beizzoti goríyum. Hétun ammá de dhorai. Honikka ruzun asé, át no tule, át tulile maincé dekíbo. Át no tuli baade ontorottú toba gorí, tubu ilallah tawbatan nasuha. Allar hañsé buzar, ó Rahman, ó doyar Malik, ó Allah, ó Allah, añí gunagar, gunagar, ó Allah, aijja 30-40 bosór foijjonto, ó Allah, guna goijjí, zena goijjí, sud háiyi, gus háiyi, naformani goijjí, ó Allah, añí zodi gunagar de yián, añáre zodi somazor maincé zanito, bisar goitto, no dhakito, bisar goitto, no dhakito, bála manúic buli dhake. Hé hísabe bisar goríbolla siyar de. Aññí hottór zenakar, yián zodi bouwe zanito, añár bouwe raitta fuare no dhakito. Aññí hottór naforman, yián zodi fuainde zanito, añáre baf no dhakito. Somazor maincé somman no dito. Ó Rahman, ó Allah, 30-40 bosór foijjonto tor naformani goijjí. Ó Allah, zoto guná asé, baza nai, baza nai. Edún guná gorí baade honodin añár faníye bondo no goros, hánaye bondo no goros, racon bondo no goros. Ó Allah, honíkkare dahái no dos, aññí hottór naforman, honíkkare dahái no dos. Ó Allah, tui aijja dahái no di, tor poigambor Musa, tor poigambor Musare añár nam mano. Ó Allah, dahái no di, dahái no di. Zibone za guná goijjí, zibone ar gorbó na. Ó Allah, ar nomaz no saijjum, ruza yó no saijjum, zena no goijjum, sud no háiyum, gúc no háiyum, beinsafi no goijjum, ohonkar no goijjum. Ó Allah, foron no goijjum, tor naformani no goijjum, tor rosulor torikar baáre aññí no maijjum. Ó Allah, aññí tor naformani no goijjum, ó Rahman, ó doyar Malik. Ó Allah, tui añáre Musa alaihissalam, tor poigambor Musare dahái no di, ei mojlisot zodi dahái de, añáre kolat dóri beizzoti goríbo, aññí duniyar muntu mu dahái no faijjum, no faijjum. Beggúne zanibo íte boro bodmac. Añára de bála mone goijjílam, íte boro zalem, íte boro benamazi, ottaibo, aññí tufi tafi diyóre gom maincór dóri táitam. Raitta zena goillé binna bisarot boitam, sud gus háileyo honikka hoi no faitto. Ó Allah, azi óite, ó Allah, tor naformani no goijjum, Kuranor baáre hái no faijjum, Rosulor torikar baáre hái no faijjum. Ó Rahman, ó Allah, لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ó Allah, tui hoiyór dóre tor acá gorí hoóidde, ó Allah, tui añáre maf gorí de, maf gorí de. Zibone guná no goijjum, tor naformani no goijjum. Ó Allah, zor bondo no goris, bondo no goris. Hone buzódde? Ziba naforman asé, zalla zor bondo goijjé, toba goijjé, sókor faní zargói ar no tuli, hone buzé? وأعلم ما لا تعلمون. Ziyán honikka no zane, zane hon. Zor diya cúru di. Musa alaihissalam mal gorom óiye. Allaré hoódde, tui ella ham fara ham ká goros? Allah hoódde, aññí ki goijjí? Tottú pawar asé, ze mone goros ká. Hoódde, aññí goijjí ki? Tui hoódde, ere bútore zor no diyum, naforman asé, ezzon no uçá, abar zor ká dili? Ezzon no uçé, to zor dili de. Hámaká uçón no accíl né, tui naforman Allah. Zor bondo goijjós, zor, kiyó no uçé, zor ká dili? Foila ebbar ká, ebbar ká goros? Etún Allah subhanahu wa taala, Allar poigambor Hozrote Musa alaihissalam, ó amar ador poigambor Musa, guccá no óis, guccá no óis, age añár hotá buz. Ó Allah, no buzílam, zar karone aññí zor bondo gorí dilam, zalla buli zorore bondo gorí dilam, zar gunar karone aññí bordac gorí no fari, zominor mazé rat gorí dilam, zor bondo gorí dilam, tar hándani bordac gorí no fari, te ar ó Rahman, ó Rahman, ó Rahman, ó rahmotor Allah, ó doyar banda. Hene hoi hoi duibar tinbar zehón dhak maijje, aññí Allah bordac gorí no fari, tar zibonor guná maf gorí dilam, zor fathai dilam. Alhamdulillah bolo. Allah ekka ekka doyaban naki beci doyaban? Hé? Hozrote Musa alaihissalam gótona arekkán. Karunore zetto beci biyadobi gorer, ekkán gótonar mazé Musa alaihissalamor bade. Hétunor mazé Hozrote Musa alaihissalam bordac gorí no fari, zominore hoódde, zomin Karunore dór. Allah zominore ordar gorí diye Musar hotá manibálla. Hétunor mazé en bafe dóijje, super glue dibar Allah no fare. Somboicco, emmikka. Yar fore Karune hoódde, jadugori cúru goijjé niki, abar hoódde zomin dórar moto dór, añçu dóra golaiye, abar hoór, ó zomin, abar cúndor gorí dór, kiyal dóra gola golaiye, hoór zominor. Etún bade Karune buzí faijje, ó Musa, ebar aññí buzí faijji, ó Musa, ar zibone biyadobi gorbó na, amare maf gorí den. Ar hoódde ebar Musa alaihissalamore, hone hoódde, ó Allar poigambor Musa, añár sombot beggín tor edde tor Allar, añáre maf gorí de, añáre ki gorí de? Maf gorí de. Ó poigambor Musa, aññí ar naformani no goijjum, zakat diyum, ki diyum? Zakat diyum, tor hotá maniyum, añáre ki gorí de? Maf gorí de. Hén zettót mazé hoiye, hétunot mazé Karune hare hoódde maf sadde attún? Musa alaihissalamttún. Ki dibálla? Maf gorí dibálla, añáre basa. Hétunot mazé Musa alaihissalam, etún bade, ya maf sailé de gozob aiccé bar, gozob aiccé bar, zominore dhak mari hoódde, zomin abar dór. Dabos gorí dór. Hétunor mazé abar golaye gola dóra, abar dhak marer, "Ó Allar foigambor Musa, ó foigambor Musa, añáre maf gorí de, maf gorí de, biyadobi no goijjum." Musa hoódde zominoré aró dór, zut gorí dór, gal dór golaye, abar dhak maijje, "Ó foigambor Musa, zibone biyadobi gorbo na, añáre maf gorí den." Zominoré hoódde abar dór, héen goitté tor gola bole. Musa asé maf diye né? No di. Hotún baade Allah diye dhak, "Ó añár adonno foigambor Musa, Hozorote Musa alaihissalam, ó adonno foigambor Musa, ó Musa, toré Karune hobar dhak maijje, maf gorí de hoi hoi, añáre basa hoi, ó Allah, cótor uore dhak maijje, cótor uore dhak maijje, tottú fet fujje né? No fure, héttor biyadob, hítar ki maf? Ó Musa, toré cót foijjonto dhak maijje, añáre maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Zibonot biyadobi no goijjum, toré 100 bar dhak maijje de. Héçe bútore zodi añáre ekbar dhak maitto, asmanor uzu sai. Ó asmanor malik, ó Rahman, ó doyar bandar, añí Karune za goijjí zibonot no goijjum, ó Allah, añáre maf gorí de. Ekbar zodi hoito Rahman, añí hoito Musa, taré zibonor guná maf gorí ditam. Alhamdulillah. Allah ekka ekka doyaban naki beci doyaban? Hén Allah, fañs wokto dhak mare, hobar dhak mare, zuhur otto dhak mare, fojor otto dhak mare, "As-salatu khairun minan nawm." Ó Baluhalir bonda amar, hombol felai de, ai, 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 añáre tuáñr sejida de, sair fua de, tolla mulakat, yar fore zuhur, niya no fore. Zuhur otto dhak marer, ó bebsayi bái, sakriwala bái, duandari bái, haz goróiya bái, ó holizar bái, bonda amar. Muazzine dhak marer, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tor inottú aró hon boro? Allah boro. Asmanottú Allah dhak marer, ó holizar bonda amar. Ó bonda, ai, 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 ai. Zedún guná goijjós, añí toré maf gorí diyum, maf gorí diyum. Tui zodi añáre sejida di ekbar zodi dhak maros, "Subhana rabbiyal ala", ekbar zodi hoós, binna óile zuhur otto foijjonto za guná goijjós beggín maf. Alhamdulillah. Yar fore asor otto dhak mare, muazzine asor otto dhak maijje, tau no funi, magrib otto dhak maijje, yaiyo no funi, ecár otto dhak maijje, yaiyo no funi. Giyé né mosjidot? No za. Yaiyo dhak maijje? No za. Eto ekbar dhak mari bade, tarforeyo binnayo hanan, binnayo no za, duijjayo no za, asor otto no za, fañs bar muazzine dhak maijje, Allayo dhak maijje, Allayo, ó holizar bonda amar, ó amar adoror bonda, ham gor baza nai, baza nai. Dinor maze 12 gonta, raitta 12 gonta, 24 gonta, ho gonta? 24 gonta. Ho gonta? 24 gonta. 24 gontar bútore, ó bonda, bouwor fuare gúm za baza nai, bebsa gor baza nai, sakri gor baza nai, beggín gor baza nai. 24 gontar bútore fañs wokto nomaz 10 minitor dóre. Ho minit? Há? Bas, fañs wokto nomaz ho minit zaibo? Era bad 10 minit baró, hodún? 1 gonta. 24 gonta? Ó bonda, 23 gonta tui hóssa gor. 23 gonta ze mone en gor baza nai. Ar 1 gonta somoi de, 1 gonta de. 23 gonta tolla rak. Ekkuri 3 gonta tolla rak. Ar 1 gonta somoi de, 1 gonta yiánor karone 23 gonta tor zin goijjós, zin amolnamar maze ebadot uçíbo, ebadot uçíbo. Alhamdulillah bol. Ó bonda, 1 gonta yián uddá tui ar no dos, fura 24 gonta ken tui ar niyamot tái tui lagai boi táikkos. Beggín har diya? Niyamot har diya? Allah diya. Eto niyamot beggín hái. Allah hoódde, ó holizar bonda amar, edún banai de beggín Allah. Zomin banai de Allah. ألم نجعل الأرض مهادا. Zomin yiánore eto cúndor gorí banai, tui ki no dekós? والجبال أوتادا. Fat diye de ki Allah? Añárar faidalla. Allah hoódde, وخلقناكم أزواجا. Ó bonda, zura zura banai, bou no táile gom no laibo, no laibo, bouwottu zamai no táile gom no laibo, zura banai de Allah, har candilla, añárar candilla. Allah hoódde, ó holizar bonda amar, وجعلنا نومكم سباتا. Ó bonda, tolla gúm banai de, tolla cantilla gúm banai, وجعلنا الليل لباسا. Abar raitiyare añdár gorí diye, forda gorí diye de kiyólla, gúm zaibálla, aram goríbálla, zin fooror maze gorí no fare, ham zodi añdár óile nizolla aram óibo, gúm zaite aram óibo, bouwolla hotá hoite aram óibo. Ó bonda, tolla raito banai, dino banai, ki banai? Ki banaiyé? وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Ó kólizar banda añár, tolla abar rait banaiyé de aramolla, cantilla, din banaiyé hamaibolla. Din banaiyé de, tor ham zun asé, iín goríbolla. Beggín halla banaiyé de. Amate. Iín beggín halla banaiyé de. Allah subhanahu wa taala, ó kólizar banda añár, ó banda, añár diya rait, añár diya din, añár diya asman, añár diya zomin, añár diya zomin, añár diya bou, beggín bebohar gor, baza nai, baza nai. Allah hoódde beggín lo, beggín gor, iín gorí baade añár gulami gor. Har gulami gor? Har gulami gor? Abar hér bútore Allah arekkán hoiyé, وجعلنا سراجا وهاجا. Allah hoódde, ó banda añár, fura zodi rait andár táke gom no laibo, tolla uggwá lait bebosta gorí di, ze laitor foór loi tui ham gorí faribi. Laitor foór loi dán fagibo, ar laitor foór loi hattól fagibo, ar laitor foór loi ram fagibo, ar laitor foór loi lobonor math goríbi. Kiyór foór loi? Gorom kiyóttu foredde? Lobonor math goredde kiyór gorom? Belor gorom. Hool fúañr dóredde? Kuburiyar hombol fúañr dóredde? Har gorom? Belor gorom. Hattól fagedde? Belor gorom. Am fagedde? Belor gorom. Dán fagedde? Belor gorom. Ó kólizar banda añár, وجعلنا سراجا وهاجا. Allah hoódde añí uggwá lait di, ze lait loiyóre tui foórot ham gorí faribi, niyamot beggín buk goríbi, buk goríbi, beggín tolla. Hín banaiyé de halla bóle? Halla. Halla banaiyé de. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Allah hoódde, ó banda, añí asmanottú zor bebosta gorí di, ze zoror karone keti goríbi, dán các goríbi, al goríbi, kintu niyamot hái hái tor ruure thánda goríbi, beggín tolla, tui halla. Tor banaiyé de, iín beggín halla banaiyé de. Hé? Edún niyamot tái, ó banda, edún niyamot tái baade. Tarfore ekkán azan dile, añí eçé muazzine dhak marer, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tor hamot tor hom boro, Allah boro. Muazzinor fuañre Allaye dhak marer, ó kólizar banda añár, ó banda, ai, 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 ai. Fura din ham goijjós, baza nai. Añáre 10 minit somoi de, somoi de. Niyamot tore barai diyum. Alhamdulillah. Niyamot tore barai diyum. Zuhuror namazó nai, asóró nai, magribó nai, ecáró nai, 9ta baze duan bon gorí hoçé. Sakirittú ai, góror bútore Allah hoódde Rahman. Ó boni kólizar banda añár, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tore hon cíccane añálla dur goijjé, hone tore bulaiyé, hone foraiyé, halla buli añáre foraiyós, tore añí hodún raham gorí, hottór raham ar hoi faron né. Allah foriso der, dine din bor Allar naformani gorí baade, góror bútore kamarar doroza bondo, kamarar doroza bondo gorí baade, hombolor bútore mobail gúta asé né nai? Ma boin asé, furuc boin asé beci bák. Hombolor bútore ki saá de? Ziín sailé Allah naraz, ziín sailé Rosul naraz, ziín sailé zenar uzu kiyal za, gar mazé ga keñs ói zagói, ziínor uzu sailé bouwottu zamaire ador nola, zamaittú bouwore ador nola, ziínor karone Allah ki ói zagói? Naraz ói zagói. Héner ciz ókkol mobailor mazé sór, ze maiyafuare nosaite mana goijjé hín sór, ze furucfuare nosaite mana goijjé hín sór, gútaite gútaite somoi no far, hombolor bútore gúta, hoçé gúta? Asé né? Earfon hanor mazé di, hombolor mazé gútar, hombol zafa di baade, yar fore doroza sari mikkattú bondo, doroza fuk di sara niye baade hoçé gútar de? Ó kólizar banda añár, ecár namaz no fori, nettot de nettot, tok de zikir goribi, tok de durud corif foribi, istigfar foribi, Kuran foribi, hé thaimor mazé hombolor bútore zenar guná goror. Hombolor bútore zenar guná goror, kobira guná goror, earfon di ar nolla hotá hoór, en guná goror de thaimot, añí zodi tore zodi niyaccán bondo gorí di, edún guná goror de thaimot, ó Baluhalir ma boinan, ó kólizar Baluhalir baiyan, hombolor mazé hombol zafai, kamarar doroza fuk di, baf maye hoi no farer, honikka hoi no farer de thaimot, héçe bútore mobaile guná gorir, en thaimot udda Allaye batacore bondo no gore, kebaror tolottún batac dhuka diye, osso zodi oksijen mone zailoi, ar bonda niyac lon no faibo, héçe bútore Allah batac gola diye. Alhamdulillah bolo. Zodi Allah batac bondo gorí de, oksijen no táile basibo né? Basibo né? Fanir bútore manúic no base ga? Fari ki nai? Batac nai, lon no fa. Honóggua zodi ham maijja cicor bútore gola de, basibo né? Hé? Toi kamarar bútore tuno tudda mobail gutar naformani gorir, mobailor mazé guná gorir, héçe Allah kebar córottún, dorozar fóñtottún ki gola diye? Oksijen. Oksijen di, kiyá? Añár bonda ecár no goróite fare, fozoror nomaz foribo. Fozoror nomaz foribo. Allah ekka ekka doyaban naki beci doyaban? Allah zodi naraz ói zagói, onorar ekka mocorir fóñt dór naki galor fóñt dór? Onora ekka ekka juab diyo, noóile añí betele óile Ingilic hobalam za asé ta. Há? Galor fóñt dór, hók hotá hoiyó. Nakor fóñt dór naki mocorir fóñt dór? Uzur tara buccá nai, onora hoiddé no, há? Nakor fóñt dór. Ei hísabe, hanor fóñt dór naki mocorir fóñt dór? Há, thík asé. Onora honikka eçé, yián kemp hol nombor? Ó bazi, tuáñra de fulic di gile tuáñra de ebbe duñr diba, tuáñra añáre illa dóro, hine jihad goittá? Há? 9 lombor kemp 9. Onora kemp 9 or bútore honikka raitta gúm zaibar somot galor mazé felastar mari gúm zaibar honikka asé né? Nai. Hanor mazé de nakor ruti di gúm zaibar asé né? Rui gola diyóre kessú gorí no fare fán. Asé né? Nai de no né? Ek. Dui lombor or mazé eilla hono bor lokot eilla asé né? Hé, añí 6 gonta gúm zaiyum, bouwore hoó de, tui añáre sói tábi. Añár naker de galor usa tábi, kessú gola nai. Yar fore tui gúmot uçíle, añí gúmot uçíle tui 6 gonta gúm zaibi, 8 gonta gúm zaibi. Hélla asé né? Há? Hélla hono fara de asé né? Zama boddin zon, neçar no? Zamaiye neçar, bouwe neçar, fuaine neçar. Toi sur beggín ni zagi fare. Beggín gúmot no? Beggín gúmot no né? Héçe galo mela. Felastar no maro de no, noóile hoó maijjé diba hoó. No maro. Nako kula, galo kula, hano kula, mocorir tuáñra fóñt dór né cóñço? Mocorir fóñt? Ettiri fóñt. Ze mocori zabaye muca no goillo, tarfore muca gole. Asé né nai? Maze maze thair thuc mari din hore. Há? Héçe bútore beci muca mare ehón. Ó holizar bái, héçe bútore beci muca mari óile, zibáye 10 mah nomaz fora rakíl, ma, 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 ze mare adiya, ar zonor hotá dóri, bouni dóri, ere mobail lok gorí diye dibi de zai, ze mare felai zamtoli gúm zor guilla mas hór, hé maye, ze maye raite raitbor gúm no zai de, adá raite uçí, batti mari mari zai de, ar fuare muca hór ne. Hoçé goli? Hoçé goli? Tabe tabe zai, ebbar theng zabai de, ebbar matá zabai de, bouwor toi, hiyó uddo, hot zabai de, goi faile mari beddo zabai de. Mari beddo? Hén mare, lati mari, mikke zeda asé né? Nai? Ar mouzu keno? Allah ma ki jinis buzibar toufik dan goro. Allahumma amin. Ei hísabe, hén mocorir bútore, ettiri fóñt, tame tame héçe ki gole? Muca no gole? Goille keéngorí, ettiri fóñt, tarforeyó muca hoçé goille ói? En mocorir bútore, mocori zabai baade, tarforeyó muca gole, héçe bútore saile bútore muca. Tos maille, muca, en cóñço fóñtottún, sairó dhakottún, sarar bútore gola diye. Tó hontú goille, arek dhakottún muca uggúa goille, Allah dhak mare, ó holizar banda amar, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tui keéngorí añáre forali, añáre forali, añí tore sinno di. Ze mocorittún muca dhúki fare ettiri fóñtottún, hé muca han bái dhúki no fare? No dehe, hanor fóñt? Hé muca nak bái dhúki no fare? Hé muca gal bái goli no fare? No dehe? Er han no dehíba? Mucaye no deher? Galo deher, nago deher, hano deher. Mocori bái zodi golile, gaa sai hoór marile, paracetamol hái, ocúd táile gom ói zaiboi. Ocúd táile? Tui ki hospital gele, malaria óile gom ói zaiboi. Zodi zeilla niki mocorittú goille, héilla zodi nak bái gole, dhemagot zodi za, Koksabazar medikale no gozibo, no gozibo. Ar banda hoctó faibo, han bái golile, dhemagot agat goribo, gal bái golile, eçe agat goribo, nak edde han bái zodi muca gole, daiti ale dhaktore gai no dibo, no dibo. Ar banda hoctó faibo. Hétolla ar bandare hefazot goríballa nakor gujjat duizon, galor gujjat ekzon, hanor gujjat ekzon, sair dhakottún feristare hoódde, "Ó ferista amar, ar bandare faradari de, faradari de." Ar banda gúm zaibo, gal nak melai eri gúm zaibo, ecót hoilare né? Hé, mani bekkún niye, hoilare né? Honikka ói no fare, ar banda galo mela, nako mela, ar bandare sói gor, sói gor. Ó Allah, sói gor, gor, gúm zar diri. Ó holizar ferista amar, gúm zaibo thík asé, muca onno fai nak bái dhukiboi, muca onno fai gal bái dhukiboi, onno fai han bái dhukiboi. Gar maze boile kessú no goris, matá za boile kessú no goris, rang bái goile kessú no goris, ar bandare durgoti gorí no faribo, tura rokto háibo de. Zodi no mani, zodi nak bái gole, han bái gole, suar mari durai dis. Subhanallah bolen. Hare hoiye de, feristare. Hore fara diye, nakor gujjat, galor gujjat, hanor gujjat. Kiyá? Ar banda dina din bor haz goijje, sakori goijje, lebari goijje, raitta aran ói giyé goi, raitta. Eri di gúm giyé, ar bandare hefazot gor, hefazot gor, sói gor. Ó Allah, namaz no fore. Hár somot goittó de, íte totta mone gorí nitto de. Etún mazé Allah dhak mare, "Ó banda amar, ezaror nomaz no fore, óito fare fozoror nomaz foribo, fozoror nomaz foribo, añár bandare gúm niya, fozoror nomaz foribo, añár banda no buzé, no buzé, añár bandare sói gor, ek din ek din toba gorí, óito fare añáre dhak maribo, Rahman, añí yiánor loi fokko." Allah ekka ekka Rahman né beci Rahman? Añára guná ekka ekka gorí né beci gorír? Ze mobail loi, ziín loi gorar, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Allah hoódde niyamot zodi cúkuriya goros, barái diyum. Át hár, oñl hár, hé? Oñl inor mazé onorar ekka gira asé né? Bori no faro? Eçé zodi gira no di, oñlot zodi uzu dito, bát háibar somot keñça sami loitté galot gulito náki nakot? Ikká suza dhukile táito né na? Hé? Onora no buzó? Táito né? Dóribolla ki diye? Oñl diye, héçe bútore abar gira diye, héçe bútore abar yián ki diye? Ikká óliyo bezar, eçé abar gira diye, fottí zagar mazé nat diye, nat, eçé yó nat asé né nai? Hé, nat tait goijjá, beggúla nat diye. Allah hoódde, "Ó banda amar, e nat zodi falta foitto, boli bazar marketot no fati, no fati, en babe di hoó no zaibo, falta yó no foribo." Subhanallah bolen. Edún di bade, ó banda, át diya oñl, suk hát diya, suk hát diya, demak hát diya, zuban hát diya, buggáttu zil asé né? Uth asé né? Nai? Buk asé de íbattú zil nai? Uth nai? Mati fare né? Hé? Híkka sa asé na? Ó banda, háñcor de banda, ó naforman, híkka sa asé na? Buggár zil asé, añáttu zil asé, buggár uth asé, añáttu uth asé, gaáttu aró dhoóñr, icára gorí hotá hoó. Asé né nai? Ó banda, híkka sailé hoóni faros, keéngorí azan fúni neçi tákos? Keéngorí neçi tákos tui? Tor matibolla cókti ziyán di, tor bafor dina montiriye di faribó né? Honó presidente di faribó né? Hé? Eto kuthi tiya diyum, añár abas kúli de, faribó né? No faribó? Hát diya zuban, hát diya suk, hát diya demak, beggín hát diya, Allah diya. Ó banda, azi bade, ó banda amar, zedún mazé azan der, hédin keéngorí mobail gutos? Etún gutaiyót baza nai, ó holizar maa boin, en maa asé, kemfor mazé Baluhali te en maa boin asé, azan dile udda, mobail guta, bidi bidi gan sola, asé né nai? Hétun to gan fúne, mobail guta, ó holizar maa, ó holizar juwan bái, iPhone mobail gor baza nai, Vivo bebohar gor baza nai, ó holizar bái, Samsung bebohar gor baza nai, bideci mobail bebohar gor baza nai, zoto dami mobail, hoda 2.5 lak tiya di loi de, ki di? Ibá loi, entu kemera loiyóre, hoto Baluhalir gura dahá za, Baluhalir gura dahá za, MP sára net sola za, MP sára net sola za, dami mobail bebohar gorí, 2.5 lak tiya, ó holizar bái, 2.5 lak tiya mobail bebohar goró, zodi sokkú no táito, tui keéngorí 2.5 lak tiya mobail bebohar goittí zai, añdar uzu asé na, añdar uzu asé na, ze áte dóri dóri, tor dorozar mazé horat kúli to aiyé, bazudir mosjidor, jumar mosjidot, bar gultu tiyai táke, fuar átot dóri. Añí hoódde, "Ó sasa, tiya ekkán di, zafar golai di, 500 tin uth." Añí hoódde, "Sasa, tuáñre di diyan 500 di, ó mare ni." Héen hoi, dikké nai de. Añdá, abar báiñore, fuare hoódde, "Arún de, huzur hó tiya de sa." Héen hoi, hédde ettu 50 tiya lor. Héen hoi, hé yar fore, baf, hare dóra foijje. Fuare dóra foijje, rasta yó no de, Baluhali no de, Zamtoli yó no de, Zamtoli yó no de, Kutufalong no de, adoror holizar bou fuare no sine no de, fuain no de, dorozar mazé mosjidor dorozar, tiyaiyóre tiya kúze de, lari dóri, ó Baluhalir holizar bái, añdar uzu asé na, asé na, Allar zodi sokkú no felaito, añí iPhone mobail keéngorí saitam, keéngorí naformani goror, keéngorí goror. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Keéngorí tui añí sok diyóre, keéngorí naformani goros? Añdar uzu saile tottú monot no uçé? Keéngorí uggúa, dahar mazé uggúa añdar háfez sáb. Añí Jamaatun Nusrotot giyí, ebbar lottailam de, 3 bosór fore abar giyí zaga yíanot, ho bosór fore? Añí zai, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam, ó Moulana Imam Husen, Koksbazaror, ki hobo lage de?" 3 bosór baade ebbar dekkí, lottail íba añdá. Íba ki? Añdá hefzahanat táke kintu, hefzahanar ustad. Añdá 3 bosór baade añár abas cúinne bar. Añár yá lottaile 5 minit aní, 5 minitor foriso. Sóke no dehe, kintu 3 bosór fore zehón salam di, "আরে ভাই, আমাকে চিনেন? কিভাবে চিনছেন?" Hoódde, "হুজুর, আপনি কক্সবাজার এমসির মাওলানা ইমাম হোসেন না?" Hoódde, "চিনবো না কেন? ভাই, আমি কি ভুলে গেছি?" Subhanallah bole. Ki hoiyé de? Añdá bóliye ki gorí faijje? Allah, Demak didi añáre sinne, hénge ebar añáttu to dhaki Musa hoidde, Azazi hoidde. Hé, foggor ekke, e, Rifat, edik ai. E ze, taratari za. Huzur olla nasta loi ai. Bái, ami nasta gorbo na. Ó, ekta thánda kán, baba, thánda kán. Hénge nasta lade barai, tiya héçe gori niyalaiya. Niyalai, Sadde abar golai re, 100 tiya diye, 500 tiya golai diye. Dórar mazé, cót 500 di, fare hon, fare hon, Allah, hé durot diye, zaibo. Yar fore alada boi, híbar rumot giyé zai baade, ar górot nibe zaibolla sai, bái, সময় নাই, আপনার শুধু দেখা করার জন্য আসছিলাম, একটু দোয়া করেন। Hélle maincór dua kobul ó, tara guná no gore, tara to ki nai? Guná nai, híballa ekkán cíz hadiya nilam. Hétun, añí hoidde, bái, Hafez sáb, Amnar e bafe koi bosór? Hoódde huzur, amar boyos ehón 38. 38, amar ammar, ze ammar téke zormo niye sedin téke ami duniyai deki nai. Sedin téke ami duniyai. Se mar zormor téke ondó, mar zormor téke ondó. De keu bole asmani rong, kala rong, sada rong, সেটা শুনছি, আমি দেখি না আসমান কিরকম, জমিন কিরকম দেখি নাই। Bái, amnar sele sontan sair zon, ekta sele, tinta meye, duita biya óiye gese, duita biya óiye gese, arekta bañce asé. Arekta sele ekane fore. Tai naki? Ki nam? Zoinab, Umme Salma, Umme Kulsum. Seler nam Umar Faruk. Tin zon asé. Biya óiye gese, dui zon biya óiye gese. Te zamai ki asé? Hoódde amar basa maze moidde asé, meyer zamai asé. Muhabbot lage, onek doya lage. Ze zamaire onek muhabbot lage. Etún maze fusale re mo Hafez sáb. Onor bou, onottún biya goijjé buli ar ho bosór? Huzur, añí biya goijjí de 18 bosór far ói giyé goi. 18 bosór far ói giyé goi. Onor bou ore deikkó né? Etún maze Hafez sábe juwab de, holizar bái, añí bou ore no deki, no deki, añáttu sairgua fua óiye. Howa? Sairgua fua ói giyé goi, añár bou ore no deki, onor bou rong hondilla, sega hondilla, hala hondilla, lamba hoddúr, bol hondilla, hoi faro né, ki hísabe one biya goijjó? Añáre dahá diye, añár amma, ammar hotá loi biya goijjí, añár bou ranga né hala, aijjó no deki, no deki, onor bou toi keéngorí otto lamba bari, añí át diyóre hoi fari, añár bou lamba eddúr, fata zettór, át dile hoi fari, át diyóre. Fata zettór lamba eddúr. Kintu añár bou sega hondilla, rong hondilla, suñçi hondilla, át hondilla, aijjó no deki, 18 bosór far ói giyé goi. Añí aijjó bou ore no deki, añár bou hala né ranga. Hon hoódde? Hafez sáb. Hétunor maze, ó bái, tuáñttu zeruwan tin zon asé buli ador lane. Ó holizar bái, añí zodi hono zagat zaile, zeruwan dola beci fetture, fetture, dure biya no di, dure. Zamai ador lane, ador la, beraite aiyé né, aiyé. Aile, keén goró? Hoódde añí zerfua tini bare, duita gottú buwa garai, zamaire muúntu buwa garai, zamaire muúntu buwa garai, añí nizor áte, áta áta ere gusso tuli di zamaire, zamai ókkolore durus kura tuli di, rus tuli di, zerfuare tuli di, tuñí zerfuain keéngorí forok goró, hétunor maze forok gorí fari, zodi añáre dhak mare, ó abba, tohón buzí fari zerfua maijja uwa né kuilla uwa, awaz loi sini fari, tuñí zerfuain deikkó né? Hétunor maze sokor faní felai, ó holizar bái, sairgua fua duniyar maze aigiyé goi, añár zerfua hoilla ranga né hala no deki, no deki, ador uggwá fut asé, fua uwar Umar Faruk loi dhak mari aiyé, e fua uwar ranga né hala yíano no deki, yíano no deki, añár tinnwá zerfua asé, añár zerfuaingunor hotá fusár loi maincé cúndor né engole hoi no fari, cúndor né engole? Keén rong hoddúr engole añí hoi no fari. Añár zerfuaingunore dóille hoi fari, añí át dile hoi fari, añár zerfua Zoinab, añár zerfua Rukaiya, nam dóille hoi fari de. Kintu añár zerfuare, añár zerfuare, zerfuaingun aijjó soke no deki, ranga né hala, lamba hoddúr, bari hoddúr, añár holizar bibi, 18 bosór zindigi goijjí, bou ore no deki. Onor ma baf asé né? Añár ma aijjó asé, baf nai. Maáre deikkó né? Ó holizar bái, añáttu beci azzular, azzular. Biya óiye de ma uware soke zaitam. Amma eto hocto gorí fale, ma uware no deki, no deki. Ó holizar bái, zerfuaindolla fetture né, fure, zone, thaime thaime zerfuaindor góre saito zai, zamair góre. Fún gorí, mobáil uggwá asé, fún gorí, zamaittú fusár loi, zamaiye hoó, tuáñr zerfuattú hoicú, hén goillé laçí dóri dóri, ar ekzonoré boddi dóri dóri, hoçé zai, zerfuare Saitó zai, zerfare saitó zo, tuñí zerfattú ocúk óiye de keéngorí hottó, hétunor mazé dhake zai, zerfare gat dile hottá de, gat zor asé, foran ocúk óile keéngorí ói faro, hétunor mazé zerfattú fusáloi, ó zi, tottú keén lagedde, abba añáttu ocánti lar, ocánti lar, hén hoilé, añí tiañ foicá fai de, híin loi bazarot zai duainnáre hoi, añár zerfalla iín de, uín de, kini loi haré nizai, zerfare saitó zai, ó holizar bái, beci azzular, azzular, feçor zerfa eggún sóiya zaitam, beci azzular, zibáre biya goijjí, adoror bou, 18 bosór zindegi goijjí, bou halane ranga sóke no deki. Ekka ekka azzular beci laibo, hé? Ekka ekka, bái, onora zara asó, dure hamot zaile, ebong Malaysia, Saudi Arab zara forbacot accíla, hélle ekzon nai? Zara asé, dile no buzé, BDB kol de. Ki de? Etún hotá hoó de, azzu no mori, ki hoó? Ki de abar? Hoó de, sañs asé na asé, MP asé na, BDB kol di. Kiya? Ki saibálla? Ki saibálla? Fuaindor cehara saibálla? Bou cehara saibálla? Ma cehara saibálla? Ama, hétunor mazé ma, hétunor mazé fuare deki dhak marer. Bou ar hoó de, holizar boin, añár fuar entuga dhak dahá zar. Ki sair hoiyé de? Mobailottún, Saudi Arabottu ta, Malaysiattu ta hoó de, fuar kualot ká dhak dahá zar. Hédin na kelat de, eçé uñti foijjé dheinot. Ennan to duk faiyé de. Hon, kilo dikké de? Bafe Malaysiattún tai, fuar dhak ki, balu háli ma dhak dikké de kilo? Sók loi, kilo? Sók loi. Fua híba holle hoiyé, leça óine añár fua en leça ká lager. Tuáñr fuattu gas duçe de, hoddinor banna ar. Kilo dikké de? Fuar leça ne boli kilo dikké de? Sóke, thaime thaime BDB kol di, onora beggín loi hotá hoó de kilo? Sók loi, héndilla, añí ibáttu fusáloi no, Hafez sáb, onottu azzulane, ó bái, añáre zodi honikka ó, e Bangladecor zominot, añáre zodi 5 minit olla sókka kuli de, ho minit olla? 5 minit olla zodi sókka kuli de, añí tar hayat foijjonto tar gulami goríyum, faní añçai dito óile diyum, tar zodi goru soraito, goru soraiyum, fua kulot loito, fua kulot loiyum, al goitto, al goijjum, zibon foijjonto gulami goríyum, añáre zodi 5 minit olla sókka kuli de, sókka kuli de. Ki goittá? Añí bana fottóm saitam añár ma, ma, añár ma uwá hondilla, dui lombor mazé saitam, añí biya goijjí de bou, añdáror mazé zindigi gorí 18 bosór bou uwáre saitam, añár bou uwá cúndor hondilla, cehera gán saitam, tin lombor saitam añár fuziyan, sair lombor saitam Bangladec hondilla, asmani, asman hondilla, zomin hondilla, hín ekka saitam, beci azzular, azzular, ó holizar balu hálir bái, Allah diya sók, niyamot di baade keéngorí naformani goró, e sók loi keéngorí guná goró, só sai. Añdár huzur asé na? Añdár huzur? Saile hoi no faribá? Añdár nai? Ikká añdár hoiye? Hé, ó holizar bái, híkka sa asé na? Allah zodi hoile kun fayakun, hoibar fuare fuare sók bondó gorí no fare? No fare? Ó bonda, híkka saiyóre mobail bondó goijjé na? Híkka saiyóre mobailor mazé guná gorer din delete gorí diyé na? Allah zodi naraz ói zale, itar dóre añdá ói zale, attiyo to atai atai lebar uggwá loi za foribo. Mobail keéngorí sabi? Hon dhaktore faribo tor mobail, tor sók thík gorí? Faribo né? Sombob? Hé? Sók ekka ekka niyamot né beci niyamot? Bout beci niyamot. Duanot zaiyóre ar sulun haçi de. Hotún, hotún forais. Hénge hotún osubida nai. Hotún forais, abar giyé. Hotún tore tiya hotiya diya foribo. Hotún 80 tiya, tore 80 tiya no di, 50 tiya losala. Hoódde ki loi? Zuban hoódde ki loi? Zuban loi. Buijje ka? Ki hoó? Dhake zaiyóre? Ki hoó? Engori de hate mane ki? Sul haçi de. Tiya ne? Tiya ne? Hoto? Hotiya? 50 tiya, hotiya? Uite hote no faribo ki? Uite hote no faribo, abar 60 tiya diyo, hotiya diyo. Ki hoiye de? Tora 60 tiya loi ki sul haçar de? 60 tiya loi sul haçar de, abar hoódde tumi, mane 70 tiya, hotiya? Uite buzi félai, hotiya? 70 tiya. E hotiya no, bazar gori bela, 500 tiya, 150 tiya, 150 tiya kengori dahá zai? 100, adá 150. Ere hotu, hotu huzur, onottu fon asé ni nai? Abuke jamatot asílam. Ke jamatot? Bangladecot sassa bukor jamaat asé. Sassa bukor jamaat asé. Hítara hoó. Tui mobail loi, mobail loi gori sai sai boi táke de, azar diye, namaz no fori, gori sai sai boi táke de, kobor zaile tare dud dud dibo. Ya bhai ke de, dile, heng de. Ya mane, kobor zaile dima felaibo, namaz no fori, mobail sai de. Buke, to, buke no hoó? No hoó? Ki hoó diya? Namaz foille, fañs ottó namaz foille, Allah uggwá manile, koborot zaile, duniyai fán jonnot dibo, ére enguri dibo, mane bou dibo. Ki dibo? Bou dibo, enguri dibo, niyamot fabi beggín dibo. Namaz for, ki hoó de? Buke dawot de, buke. Ki de? Accá, híbattú zuban nái de ki loi hoó fore? No buzé de ítalla kiyamot no? No buzé de ítalla kiyamot no? Hé hísabe ehón háñcibolla hoiyé de no. E baña zilo asé, uñçó asé, gaiya asé, Allah mazkánottu awaz bondó gorí di fare hoó. Fare hoó. Ó banda, ikká saá asé na buijjar uzu? Ikká saile hoi faribi, icára gorí de ikká saá asé na. Allah añáre hottó niyamot diye. Ekka ekka diye naki beci diye? Bout niyamot diye. Añí kengori niyamot loiyóre edún naformani gorir? Edún naformani gorir. Añáre zuban diye mottor añí kutturuti galali gorir. Asé na nai? Galali no gorir? Zuban yián loi hodún naformani gorir. Ek lombor sót. Yar fore ere onorar ikká hol asé né nai? Há, Nila Bazar zone. Onora Boli Bazar market ikká zone. Zone na? Teknaf Cox's Bazar zone. Ere stecónot, ele fotómot stecónor mazé deikkó né, buskok gó hañdot, buskok gó hañdot. Hoor nai, gaar mazé ki nai? Hoor nai. Nila Bazar stecónor mazé draibare fusár, "Ó huzur, one hín haré dódde, ubáre diddu, híba honnúa saá gaiyé na?" Edunor mazé, dinor mazé zere sentar raké, duanor muúntu sentar raké de ekká zaga nai. Híanor mazé zut gorí, hedduror mazé hombol berai bangori, fari bicai bangori nette, fari bicai bangori neça, nette de nette, kuñr duwa asé, kuñr duwa, kuñror dháke neça, eça gottú kuñtta nette, oça gottú bái insan, en babe nette, zere maincé sentar raké, ze zagar mazé maincé no boiye, héçe zut gorí nette, yar fore hána de dustbinottún maincé háiyore, zin dustbinot félai diye, eça gottú kuñre hár, eça gottú te hár, kuñror fuare ki hár? Kuñror fuare ruti kuñre háiyore, eddo kejji diyan hén tuli hone hár? Ar zone hár. Hedunor mazé dustbinottú félai, kuñror háiye addí, híte hár, kuñror fuare neçe, kuñror fuare neçe. Hítare zodi honikkaye saá diya fore, kaf loi no de, one time kaf loi de, one time kaf loi de. Bát diya foille tebilot no de, felac loi alada de, felac loi alada de. Hedunor mazé dhak mari hoó de, "Holizar bái, ó draibar bái, tui to gari solor, tui to mobail solor, tui beggín solor, házir no óile górot zabi, bin no óile bairor, bin no óile bairor. Dustbinottú hábi duror hotá, dustbin ibá áte no dóribi, dustbin áte no dóribi, gari sinos, mobail sinos, gór sinos, gór sinos, bou sinos, tattú yó bou asé, ma asé, gór asé, zaga asé, tattú yó dec asé, tattú yó baf ma asé, tattú ki asé? Baf ma asé, tui hoódde sar kaf loi, duanottún dami hána loi, te hádde dustbinottún, tui tákodde hañçot hombol zabai, bouwor fuare, te gúm zar, rastar mazé kuñror fuare, te gúm zar, ar bái gúm zadde, kuñror fuare, hádita hána hádde, dustbinottún, tui tákodde hañçor mazé hombol zabai, bouwor fuare, hoódde dami filor loi, raindá buinna hána, te hádde kuñror fuare, asé né nai? Ó holizar bái, zamila keno? Te yó de musolman, kolima wala. Tattú yó ma baf asé, tottú yó asé, tattú yó bou asé, tottú yó asé. Aijja te kuñror fuare gúm zar, kuñror háiya eçe hár, dustbinottú hár, ar zonor háiya addí hár, deinottún feçai hár, deinottún feçai hár. Lonki yó nai, fen ó nai, hor asé né nai te hoi no fare, añçat asé. Karon ki? Ó holizar bála alir juwan bái, ekmatro tore ze Allah demak diye, tare ze demak dil, demak iyanore musori hoc gori diye, te dustbinottú hár. Subhanallah bole. Demak diye iyanore te Allah musori di félaiye, hána hore háriya. Bou no sine, gór no sine. Bou no sine, gór no sine, hore fusár loile, bari yó no sine, dec no sine, tákedde kuñror fuare, stecon no to. Ar dóri dóri boita. En cítot maincé hombolot táni fare, udda mudda engori boita, udda mudda. Hítare maincé eça teça de, no de? De de kila plastik ekkán loi, hána no há. Kuñre, héçe bútore te yá há, kuñre yá há, te yá há, kuñre yá há, no há, kuñre há den to abar loi te há. Asé né nai? Ó holizar bála alir báiyain ól, tuáñrattú héndilla báiyain añí suk dahá dekí. Ze garir córitte dami gari, ze húthelot zaile betella húthelor mazé no gólito, rañdá betal engoi, fo foriskar engoi, hélla zagat no goitto, betella gari no soitto, hén fua ze dami dami sendal foitto, te dustbinottú kuñror fuare gúm za, kuñror dháke neçe, dustbinottú há, ar zone eça dile há, lonki nai. Bou yó asé, bou yó fuain asé, tohón añí eddin foristiti ó bái, itare incá no gorí, ite uggwá 10 kelas soijjil de fua, ite bout dami fua, dami gari soijjil, hoddúr aijja lenda ká, kuñror fuare ká boida, dustbinottú ká hár, Allah tore demak di diyan itare cót gorí di. Ítara ki gorí diye? Demak musori diye, Allah naraz ói giyói, tará Allah, zibonolla céc, zibonolla céc.